Aba bashoramari bari bamaze iminsi 5 mu Rwanda barahamya ko babonye amahirwe y'ishoramari muri iki gihugu. Nyuma y'ibiganiro bagiranye na Perezida Paul Kagame, abashoramari bagaragaje inzego babonyemo amahirwe zirimo urwego rw'ubuzima, uburezi, ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro n'inzu ziciriritse. Bamwe barangije no gufungura sosiyete z'ubucuruzi. Michael ahagarariye itsinda ry'abashoramari 20 baturuka muri Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yes, the delegation visit has been very successful. Yego, uruzinduko rw'iri tsinda rwabyaye umusaruro cyane. Bamwe mu bagize itsinda bamaze no kwandikisha amasosiyete ane mu bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, ubuzima, amazu aciriritse, kandi hari n'andi ashobora gufungurwa mu cyumweru kimwe cyangwa 2 biri imbere. Kandi twashoboye no gushyiraho ubufatanye hagati ya kaminuza 8 zo muri Australia na kaminuza y'u Rwanda mu nzego zose zirimo n'ibigo bine by'icyitegererezo bya kaminuza y'u Rwanda. Very strong links between 8 universities in Australia and the University of Rwanda in all areas, including all the 4 centers of excellence. Minisitiri w'ibikorwa remezo James Musoni wari mu biganiro abashoramari bagiranye na Perezida Kagame aragaruka ku byo abashoramari baganiriye n'umukuru w'igihugu. Icyo baganiriye rero nyakubahwa Perezida wa Repubulika nuko bishimiye cyane ko basanze u Rwanda rumaze gutera imbere mu miyoborere mu ishoramari, bakaba bamwijeje ko bagiye gutangira n'abishoramari hano. Harimo bamwe bagera kuri 4 bamaze kwandikisha companies zabo hano, cyane cyane bashaka gukora mu rwego rwa mabuye y'agaciro, gukorana no mu by'ubuvuzi, bashaka gukora mu bijyanye no kubaka amazu aciriritse, mu bikorwa remezo, ndetse hari n'abashaka gukora mu rwego rw'ubuhinzi n'ubworozi. Ariko abenshi bashimye mu Rwanda, bavuze ko n'abatahise bashinga companies hano bavuze ko bagiye gukorana n'izindi nzego bakorana cyane cyane mu rwego rw'uburezi na kaminuza y'u Rwanda, kugira ngo bubaka umubano hagati y'u Rwanda, Australia, ndetse harimo n'abavuye mu Bushinwa, bakorana no mu Bushinwa, n'abavuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. So aho hose ko ibyo bihugu bitatu byari bihagarariwe muri iyi nama, kandi bose bavuze ko bagiye kurushaho kunoza imikoranire myiza n'izi nzego z'u Rwanda. Iri tsinda ry'abashoramari ryari mu ruzinduko rw'iminsi 5 mu Rwanda. Uruzinduko rwatangiye ku itariki ya 27 Werurwe uyu mwaka. Imwe mu ntumbero y'uruzinduko rw'iri tsinda ni ugushyiraho ubufatanye hagati y'abashoramari bo muri Australia na Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abashoramari bo mu Rwanda, kandi ngiyo ntumbero yageze ku ntego. Ni itsinda rigizwe n'abantu bakomeye kuko mu bariyoboye harimo ambasaderi w'icyubahiro w'u Rwanda Melbourne muri Australia Michael, rikabamo n'uwahoze ayobora Australia Michael Jeffrey. Peter Muyombano, Flash TV.